du nord abat la tremblotante feuille qui s'attardait encore au saule du jardin. Lentement la splendeur de l'automne s'effeuille. L'arbre, mordu du froid, sanglote, plie et geint. Sans répit revenant l'attaque, la brise, avec d'obscurs sanglots frappent contre l'auvent. Et le soir agrandit sur la montagne grise, la plainte monotone et lointaine du vent. L'ombre partout s'étend. Le toit se voile. Les champs déserts n'ont plus ni sentier ni guéret. L'ombre s'étend. Sous un énorme et sombre voile, la nature en grand deuil nous dérobe ses traits. Nos cœurs sont sous le joug d'une peine inconnue. Nous sentons malgré nous un intime frisson d'entendre d'une branche inextricable et nue le rossignol chanter sa dernière chanson. Que le ciel bienveillant au demeure te garde de l'ombre qui se meut sournoise dans le champ. La lumière est l'œil pur de Dieu qui nous regarde, et l'ombre est le regard sinistre du méchant. L'esprit du mal se cache auprès de nous, errant. Verrouillons notre porte ainsi qu'une prison. Que ton feu vigilant veille sur nous, ô lampe, car l'ombre traître rôde autour de la maison. Ainsi qu'un ennemi montant une embuscade. Le soir, l'ombre se tient autour des toits ombreux, et, lançant dans la nuit sa folle cavalcade, elle ébauche sans bruit des projets ténébreux. Elle va, vient, s'étend, glisse comme un reptile, encercle la maison de son bras menaçant. Elle grossit, devient de plus en plus hostile. Sur la paix du foyer, son dur regard descend. Près de l'âtre, ils sont tous réunis en silence. Le père, les enfants, les spitteries de fraîcheur. La mère, ange guidant tout avec vigilance, et le vieux dont le front resplendit de blancheur. Le vieillard, tout à coup, se recueille et tressaille. L'ombre, connaissant les secrets de l'au-delà, a décrété qu'il faut que l'un d'entre eux s'en aille. Et, le choisissant, dit « Ce sera celui-là. » Alors, un grand frisson passe sur la demeure. Les enfants, inquiets, se regardent entre eux. Ils ont tous pressenti qu'il faut que quelqu'un meure. Leur cœur est opprimé par un mal douloureux. Et bientôt, au milieu de sombres banderoles, étendus sur des draps tout blancs, les yeux fermés, l'un d'entre eux sera là, sans vie, sans parole, immobile, parmi les cierges allumés. Ô nef de la pensée, ô bienfaisant ami,
bateau phare que Dieu mit sur le fleuve humain, attache notre rêve à ta voile affermie et montre-nous ailleurs un moins rude chemin. L'ombre du soir descend sur la plaine assiégée. La nature s'endort dans un morne sommeil. Il fait noir. La maison par la nuit submergée appelle avec ardeur le retour du soleil. Et il fait noir. Ô pensée, appareille tes voiles. Par un matin où souffle un vent de bonne aloi, partons d'ici, montons jusqu'aux étoiles, fuyons pour ne plus voir l'ombre pleine d'effroi, cherchons sous d'autres cieux et sur d'autres rivages la terre que féconde une éternalité, jusqu'en l'insondable gouffre des nuages. Cherchons les lieux où vit la suprême clarté. Sur tes ailes d'azur, aux magiques pensées, nous pouvons, en fuyant vers de plus clairs séjours, oublier l'ombre dont notre âme est oppressée, oublier la laideur et la fuite des jours. Nous pouvons oublier que l'aube est poursuivie, sans cesse échappe à notre désir palpitant. Oublier que rapide et fragile est la vie, et que la mort, dans l'ombre, est là qui nous attend.